kita halua, subscribe, nohane yang butang notifikasi, atau nunei tabo sira la bela kong informasi pong siami. Obrigada. Biba likisa! Botak di baik mihot. Awak meni jenel lah halotan intervensi puli itu kapenas ada ehosi maluk sira kosi mota sore kolia sirenya program ya patim balu o dihalo komprimisi dan kata bobo dia kalen sira perun dia timor se troka ya tempo besiknya se troka hotu kuandu haurona idane autura wanoi ponte bekusi orbahira atende del sobu la sobu tu agora e agora tu troco pal kalen por uso be po bunia ni timor ne ne problema ida tambane atu atende ida makane i rua sirene dor pro dor ia pate mo totu sempre atende na ameaças combatente sira kata kim la bota ba ame emine ne pensam combatente ne sei taka Pahira kontrol lakon imnia dengan takahot i kombatente si lakon awal ni politik ni murahan lo sampai bahasa ni baratu lah lima ia honoi kata turia fatin kene mesa kombatente barbara klos bagian ni los kalah ya balun milisi kalah ya ne kombatente hotri tambah ni amiasa si dan lebih ke agora de dawi tenia malu kaliadu seo adversari sida ato esem nia programa iha palku politika ao mesmo tempo iha dor tu dor tir halo politik serne ita hare katalas politik ita programadu kosi governo mai politik ita hadero se mehi mai kontal keda mehi ne mehi ita kelasai realidade los kalai akontesi elisa iha suku lisa dila responsables balo ameaça combatente sira ou de até tem cata a rua hoje agora pa oi combatente sira é que precisamente a noi a tatu pa número 2 pa hira pa tu número 2 imnea osan se aumenta veterano nia e oi que o sei moxe a comício e a patim balo até tem cata 2023 se hasai un bilion o di atribui pa veterano sira aho noin pasi lo sekali mau asaname aho noin kalah tene kali se sai un bilion aumenta ton orsamento general estado parece to 4 bilion sekali ne problema ida mau romo sota hari to kita ne i kita bote kontak kiai cara klarangona oh ini amisa halo ancepe halo rame ni atau teko bote kalian Por si da colia rona den makam ne amnia proposa sene. Ai tara clara ne mapen piona, ne ne la lika preocupa ina. Se te mosa sene. Tambane am la mai pe hamri kene persaugati ne te lai. Am hari hamri kene te ke resultado. Apalagi oi te ne aliado politik sene me ganesan mau na sename o sene sene tan ne ta lima de. Lo askala e hoy. Ini hoto te ting servisu makas. Sira dor tu dor kala kita ahu aku jam satu kau di top dari kala lagi kau top balai top dia sih top dia mini liu ke mas kala pati kita ni importante atau kau apa yang baik tanya kandidat las kandidat agar boleh deh presiden kita republika Tambahnya hal motif itu bawa cira atau sepi semakah kita. Oh ini memang representa. Oh buri hukuman nulu resi nih ke bota yang permira ronda. Mai kita biar kata. Ia segunda ronde kita garantia. 35.000 ya Liksa. Ihau oh mensaje memalu. Pretelin sira ia Liksa ne Awa noin kata, in la pasita perde tempo tan. Perde tempo atu, ko botu ida ba nomor 2. Ko ba nomor 1, hoto tapa, so uniko nomor 1 pal garante estabilidade, no, tanto estabilidade politika, estabilidade ekonomiko, ko buat otot. Ita hare realidade se, kolio kona ba krisi. Krisi 2006, ema balo magalo te otu,
Ramuzol tau sanana ma guarezolme. Poi si la, quando risolve la mata, si la attribui una parte in colpa ma si la ne rua. Ma lo pali ne è andata, ma lo meno no, ma sai Gesù, ma Gesù non lo ha detto in tala mercolia. Che è passita in Teresa, ma che tu hai detto Gesù. Ma si va lo lai, te chi de chi de, chi de che ti ne rua ma Gesù. Poi si marò magnina ma per le me. Ne problema era. Politico quando harapona hare bacelu par ba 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 bakolia i bahalo ke la persida to benta sana virune tambane husu pa militan ke pretelin sida duke in pete tempo sai uma tama uma o di balu itu lu isae o di ate te kata mne programa ne mandia pai bia programa sene ane samehi lao sakere ke sutahan leten lao te sisa unida agora ita maka te ukur mas te pois ta bameng elu ya pou yang katoko la halo dan la halo dan ba che mak moy in agora awakar kate te mito bose ra in mihare o mata primeiro ministro ida tumba kampanya hot presiden ida tumba kampanya hot presiden di parlemen tu tumba kampanya hot na saune di mora agora dan mamu kate mamu che makai rupuna gorna Lema Moglor Armada Lema ini tolu beden organ sebenarnya mah tunggu tiho tu maya karai pe kalau kampanye lu ibu pernah sama kan aku kembali kestau ini nene mak saya referensi baita lokin kau ini mata para tuh hari tentu dia kata ema ukun ho intensau model wanjane porque ukun ho ambisau akan lakoi kau kalian berpati ema sedo e pouco julga da não sira mas sira o culi mahar hakan para parte tamane colia va combate sira a minha se sabe bem sira po ne la liga per combatam o totol la turnia lei la osta mo partido de mangsel combatente da libertação estado timor leste da ba osta ne osta pouco ne nia Tebe akara ka toma ito mo sira, la liga perde tempo a torona romboni sira ne. I liliu ba kombaten di sira. Kari sira dor tu dor yana ba hate te ne kata kimi komba kombaten di pensau te ne atu taka ne imposibel ta ba ne hakere kone ia ita ne konstitusau arti gonsi konstitusau da republika. Ne me la ia pati di dama tu atu halalakon tia pere bilieji te meke estadu atribui ba ne kombaten. Para atu muda le ister ne awana ing kata le na isira balu tu dia le ne liliu hau ne mau na beliu makata ni liu lei atau splika te tayu kata se atu muda lei da ti gonze ne e persisa kadera hira kadera ha ka lima ka rua ne kon bele ka ta pro au fiat kata sira bele muda mas por enquanto quanto no tu garanti vi ente ni konsistan da republika tamba ne hosu ko mahali sira dor tu dor ita lau na pate sira halo sira ni angkala ita mele halo loro posibel ta halo kala loro sira halo makala ne La bele hamnasa ta mane servis toda. Pai hira to di Tsanobi, ita ha kata ba ona, i hane na kita determina ona ita na mauna mosota, komesa paso ona tane. Paso ba aitara clara, rota kalai. I me hoto to aceita. Atu hini kandidatu nomor unes banbe. Aitara clara to. Balu kata hanoi na tu ba pala aitara clete na bele. Kisoi sreselu, awakara ko anoi na pati ba estrutura partidos políticos no me sai aliado a vier kata ame movimento ame las ame inicio que po apoio absolutamente ba indica sa partido se nerte ni ne mai be hole aliado partidos políticos sira mai ka colabora atu exerce ita ni nia punsao o ita tretivo no principio no me que atu po apoio máximo ba ita ni candidatura nomor sorteio 1 Colaboração entre ita, o partido, movimento exterior, curso para equipa Taspor, a presidente de Taspor e a município de Ixá, ato coordena, no organiza, a dia, para depois, atribuição, tarefa, nem vai a to e a suco. Também está colhida nível estrutura municipal, nem vai ter que nível, nível da letra de tua. Mas funcionamento normal, não é que a base,
nema kita na estrutura se ria suco. Precisamente se ela tem a comunicação de dia, para depois, ato vale, reforça sendo o serviço e a base ou de contra adversários em linha política, estratégia, né, que era lá durante mim. Ato informa a mosma, senhor presidente, doutor Amzorda, tata, e eu sempre de suco esbalo, ou se adversário sendo o uniforme sempre do suco nian, onde vai organiza e vai halo socialização com a partido político ou com a candidato sendo. E também contra e também a lei. É precisa e também tem que informar para a CNE para tomar atenção no dia. CNE é nessa autoridade local ainda. CNE vai simplesmente, não é uma vai, pronto lá e a partida, mas CNE vai uniforme, sempre que o suco ninian, que ela merece a tomar a campanha e a comunidade. Né contra, bando contra as leis senenian. Ao Hanoi, ao la presida do Dada Lianaro, e de Liu Guatercelo, que meu irmão Velho Esguiteira escolhia com a 2006, né, ao la presida do Colia, tamba nema que tem Liu, e ao la presida Dada Guatira, né, tamba, por sida e mabalo, de acata, e tamba ka, a suquit pela palha se sabe ser antigo, né? Mas por enquanto, o entendeu não é que a porra de Santa Pesa de honra de Né, a uso desculpa, cara, e o livro a um irmão de Zé Manuel, a uso desculpa é para ante ia palco e da Né, também te bota para a suquit tudo, que a mas ansa halo de Pesa de honra de a nunca mais a suquit com a Santa Pesa antigo, também com a Santa Pesa antigo, né? A coia na saia na sua história, que ela precisa de a tu que é maltano. Ao aceita o presidente PUDD, recomenda para depois da eleição antigo Sira, pelo menos em minha área e tóquica, o turno e a curso de roda, ona, ao neto, boa truma dia para a eleição e da tua irmã e para a tua vela. A tua banata, tu irmã, a halo, que é brilhante durante, e minha halo, ou minha missão durante 24 anos, e Raigela Bahami, para depois, a minha banata, tu irmã, a vela saia ser presidente daquela dia, para ir a futuro. Tamba au se kolia de kata hau zoben ma se pro to hau se zoben hela de ne be au la sala pe tira. Au lo zera sam katua ne. Au no inga ne ma kau karkato de komanda sau nikus. I da pa de komanda sau kusu ma banai presidente. Au bolu presidente na la sala ida. Kana kalai. Ne la sala. Imi oto ta seita kalai presidente kalai. Tamba ne ma au la di kasin di anda. Ne buat ne beke desidido te ona. I segundo aproveita a hora que está com o voto, porque é o órgão executivo, mas bem combatente, se ele é, ao ganhar essa responsável combatente, se ele é Mengelu, Bahau, Loron Kala, até ter a catagama de 03, 47, mas bem, quanto todo tempo ele vai trabalhar, ele vai, quem está aí a proposta do nosso governo, por favor, de votar em relevar dentro de dia, cada 03, compara com a pensão vitalícia de 2, né, e está a comparação, então, é mais de 3 anos, né, o parece na minha toma que é dada com barro pensão vitalícia, 2 anos, 2,5, nível reta pensão vitalícia para sempre, né? Então vou ter que para que ele morra a mudança para ele. Lá hoje, para o doutor Ramosoto, mas o partido político se derrota, que precisa, com consciência, minha ato discute, que ele é ali o cônego combatente da libertação. Se ainda não é lá, íamos, movimento uma cura assim, se pode no bate que está unida, pode existir para partidos políticos, pode arrepiar para o combatente da libertação no Estado do Brasil. Obrigado. Ya, va intervensamos si partido aliado sernian.